Cześć, dzisiaj film dla tych, którym domalowywanie tła sprawia problem. Pewnie są takie osoby, dla których to jest bułka z masłem, ale ja do nich nie należę, zawsze się z tym męczę, a często ostateczny efekt nie jest taki, o którym marzyłam. Dziś moja propozycja: sposób na leniucha. Pomysł oparty na fotograficznym efekcie bokeh, czyli na pięknym, malarskim efekcie nieostrości. Mam nadzieję, że jakoś uda Wam się połączyć te dwie kropki, czyli efekt, który pokazywałam przed chwilą, z moim wieczkiem pudełka. No cóż, nie mówiłam, że będzie łatwo. Ale przynajmniej wiecie, co było dla mnie inspiracją. No to lecimy. Zaczynam od tego, że wszystko przelatuję na biało, bo to nie będzie skomplikowana praca. Zarówno książkę, jak i podkładki, bo to, co zrobię, może być zarówno podkładką pod kubek, jak i bombeczką. Papier ryżowy jest fajny, ma kilka obrazków, ale na górę przyda mi się ten największy. I pomyślałam, że wcale nie będzie łatwo wtopić go w tło, domalować jakieś interesujące tło, które będzie wyglądało równie malarsko jak sam obrazek. No i stąd mój pomysł na bokeh. Chciałam wymyślić coś, co jest proste, a zawsze wygląda przyjemnie dla oka. Papier ryżowy wyrwałam, przykleiłam, a potem polakierowałam. Bałam się, że ta ramka obrazka będzie mi się bardzo mocno odcinała od bieli, którą zaraz będę pokrywała całą górę. Wydaje mi się, że łatwiej będzie uzyskać jednolity biały kolor, gdy całe tło będzie jednolite, czyli w tym wypadku szare. A teraz potrzebuję białej farby akrylowej oraz okrągłych pędzelków gąbkowych. No i lecimy z bokeh. Żadna filozofia, po prostu trzeba różnej wielkości kółeczka odbijać tak długo, aż zapełnimy całą ramkę naokoło obrazka. Używam bardzo dobrej, napigmentowanej farby akrylowej, czyli jest to Stamperia seria Allegro, ale mimo to nie udało mi się idealnie pokryć wszystkiego na biało. Gdy biała farba wyschła, wszystko przelatuje jeszcze raz na biało. Powiem szczerze, idealnie nie jest, ale na wieczku przewidziane są jeszcze gwiazdki i one przykryją wszystkie niedociągnięcia. A teraz szybciutko zabieram się za podkładką bombki albo bombko podkładki. Jak to lubi, jak będziecie je używać, tak dobrze. Najpierw po prostu przyklejam do powierzchni, potem obszlifowuję, a na końcu lakieruję, czyli jak zwykle. Jeżeli te kółeczka mają być używane jako podkładki pod kubki, to dobrze je polakierować jakimś lakierem odpornym na temperaturę. Chodzi o to, żeby gorący kubek nie przyklejał się do podkładki, bo to wiecie, strasznie nieprofesjonalna wiocha wtedy wychodzi. Śnieżynki z birmaty i miałam taki pomysł, żeby je przemalować na biało, a potem posypać brokatem. Ale jak zaczęłam je przymierzać, to okazuje się, że ten oryginalny kolor pasuje w punkt. Postanowiłam, że nie ruszam i przyklejam tak jak są. I tym razem przyklejam Express Glue. Kilka na zewnątrz i jeszcze trochę w środku. To pudełeczko wyszło mi takie spokojne, że postanowiłam dodać odrobinę błysku. To jest klej do deku rozrobiony z wodą. Delikatnie pochlapałam obrazek, a potem posypałam brokatem. Talent mnie męczył, więc jeszcze odrobinę tego kleju w różnych miejscach wtarłam obrazek i jeszcze raz posypałam brokatem i niech już tak zostanie. Ma taki delikatny połysk, myślę, że fajnie wygląda. Dodałam jeszcze koronkę w kolorze ecru i pudełeczko gotowe. Zostały podkładki. Obszlifowałam papier ryżowy, a teraz warto coś dodać po bokach, żeby wyglądały troszkę bardziej elegancko. Zastanawiałam się, czy zrobić wyciski, czy może zwykły sznurek. Jak widzicie, poszłam na łatwiznę, ale ten sznurek nieźle wygląda, ma przyjemny połysk i zawsze dodaje taką odrobinę elegancji. No i gotowe. Moje pudełko z efektem bokeh, no dobrze, z czymś, co było inspirowane tym efektem, prezentuje się tak. Jeżeli cokolwiek Wam się w filmie podobało, to linki do wszystkich produktów, których używałam, znajdziecie w opisie wideo. Wszystkich deku zakręconych zapraszam na naszą fantastyczną grupę na Facebooku, która nazywa się Inspirello i Przyjaciele. A za tydzień, w niedzielę, nowy film. Do zobaczenia.